Il habite dans le froid. Il n'a plus ni père ni mère. Il habite dans les bois. Il ne connaît que l'hiver. Il a 13 ans aujourd'hui. Il n'a plus un seul ami, je crois. Parfois il rêve la nuit. Parfois il coupe son bois. Oui, mais il parle aux oiseaux, au soleil et aux forêts. Oui, mais il parle aux ruisseaux parfois, quand le temps n'est pas trop froid. Il ne lit pas les journaux. Il connaît cela par cœur déjà. Il n'écoute pas la radio. Il préfère couper son bois. Oui, mais il parle aux oiseaux, au soleil et aux forêts. Oui, mais il parle aux ruisseaux parfois, quand le temps n'est pas trop froid. Oui, mais il parle aux oiseaux, au soleil et aux forêts. Oui, mais il parle aux ruisseaux parfois, quand le temps n'est pas trop froid. Il parle aux oiseaux, au soleil et aux forêts. Oui, mais il parle aux ruisseaux parfois, quand le temps n'est pas trop froid.